Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, keluarga Qurani. Waduh, sebentar lagi Ramadan. Jangan lupa ditunggu ada satu channel yang pastinya bermanfaat untuk keluarga kita, karena di dalamnya ada kultum, ada tadarus tadabbur per juz semalam, udah gitu ada juga podcast Islami. Ini miliknya guru kita Ustadz Fahmi Salim, tentunya di UFS Official Channel di YouTube-nya. Makanya nontonnya sekeluarga supaya bisa masuk berkahnya juga sekeluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Ta'ala, kita Alhamdulillah malam hari ini, hari kedua di bulan Ramadan, malam ini mari kita tadarus Al-Quran, ya, juz yang kedua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره
لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، وما تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما
ما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهر فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا توعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. الحمد لله. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita telah membaca tadarus Al-Qur'an juz yang kedua. Ya. Juz yang kedua dari surah Al-Baqarah ini ya, itu dimulai dari ayat 142 sampai 252. Subhanallah. Apa saja ya pesan-pesan yang ada di dalam juz yang kedua ini? Ya, subhanallah. Ini adalah juz yang kedua, ini merupakan kelanjutan ya dari juz yang pertama yang pesannya intinya adalah bagaimana kita menegakkan kekhalifahan di atas muka bumi ini. Tahapan-tahapannya itu ada di juz yang pertama. Nah, di juz yang kedua ini adalah metode dan cara bagaimana kita menerapkan kekhalifahan ya, amanah dari Allah Subhanahu wa taala untuk memakmurkan dunia ini dengan sebaik-baiknya. Ya. Maka di juz yang kedua, ya, ini adalah bagian kedua dari surah Al-Baqarah, adalah penjelasan kepada umat Rasulullah SAW bagaimana mereka harus ya menempuh cara merealisasikan tujuan dari kepemimpinan, dari pengelolaan, dari bagaimana cara manusia memakmurkan bumi ini dengan izin Allah Ta'ala. Nah, sahabat Quran yang dirahmati Allah, metode dan cara untuk memakmurkan bumi ini dijelaskan dalam surah di juz yang kedua ini secara bertahap, berdasarkan tingkatan-tingkatannya. Subhanallah. Ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Ta'ala, di juz yang kedua ini, kita diperintahkan oleh Allah bagaimana menerapkan ya kepemimpinan kehalifan di atas muka bumi ini dengan apa? Metode yang seimbang. Yaitu dengan apa? Metode wasatiyah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Itu di ayat 143 di awal juz yang kedua. Ya, kita ini harus menjadi umat yang pertengahan. Umat wasatiyah, umat yang tengahan, yang moderat. Ya, dia harus memiliki manhaj sendiri, tidak ke timur, tidak ke barat, sebagaimana nanti di dalam ayat 177
Ya, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Ya, umat muslim ini punya metode khusus, metode yang istimewa. Dia bukan berkiblat ke timur atau berkiblat ke barat, tapi kiblat dia adalah bagaimana perbuatan baik itu berlandaskan iman kepada Allah dan hari akhir, serta beriman kepada malaikat, kitab, dan para nabinya. Diiringi dengan apa? Amal-amal kebaikan, amal saleh. Inilah pijakan Islam dalam menata dunia. Ya, bukan ikut metode kapitalisme barat atau metode sosialisme, komunisme dari timur. Tidak. Islam punya metode khusus, metode unik dan istimewa dari Allah. Itulah metode wasatiyah. Ya, ayat 143 surah Al-Baqarah di juz yang kedua ini. Ya, metode itu dijabarkan dalam ayat 177 tadi yang saya bacakan ayatnya, ya. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita juga pasti akan mengalami ujian-ujian ketaatan. Ujian ketaatan itu dalam bentuk bagaimana? Ya, berbeda manhaj dengan Yahudi. Ya, jadi Allah merubah ya kiblat. Nah, ini perubahan arah kiblat dari ya Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis di Yerusalem ke Masjidil Haram. Ini disebutkan di halaman pertama di juz yang kedua ini. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Ya, 144 sampai 155, ya, itu merupakan apa? Ya, ciri umat Islam ini adalah memiliki metode yang khas, tidak mengikuti, tidak harus ya sama dengan Yahudi. Ya, jadi kiblatnya ini dikembalikan kepada yang asal. Ya, ketika Nabi Isra Mi'raj mendapatkan perintah sholat 5 waktu, memang kiblatnya itu menghadap kemana? Ke Baitul Maqdis. Pertama itu selama, kata para ahli tafsir, itu selama 18 bulan. Ya, selama 18 bulan. Subhanallah. Dari peristiwa Isra Mi'raj sampai turunnya ya ayat ini di Madinah, qad nara taqalluba wajhika fis sama', 18 bulan. Subhanallah. Maka disitulah ada hikmahnya kita. Itu adalah ujian ketaatan. Ya, Rasulullah dan umat Islam tidak ambil pusing, tidak peduli apa yang dikatakan oleh orang-orang Yahudi. Muhammad ini cari muka dia, ya. Kita tolak dakwahnya, lalu dia pindahkan arah kiblat itu dari dipindahkan arah kiblat dari Masjidil Aqsa, dari Yerusalem ke Masjidil Haram. Nah itu dibantah. Ya, alasan yang dibuat orang Yahudi ini ya dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah juz yang kedua ini. Sahabat Quran dirahmati Allah, ya. Nah, ujian ketaatan itu sampai ayat 150. Nah, kita lihat ya di situ sampai 150. Ya, itulah bagaimana hikmahnya perubahan arah kiblat ini. Allahu akbar walillahil hamd. Lalu kemudian ya di juz yang kedua ini ada penjelasan yang rinci tentang syariat yang sempurna dari Allah. Ya, karena surat Al-Baqarah ini kan turun di Madinah. Ya, syariat itu yang rinci itu untuk apa? Mengisi dan memakmurkan dunia ini dengan syarat Allah sebagai syarat kekhalifahan di atas muka bumi ini. Ini umat Rasulullah punya tugas berat. Bagaimana menegakkan manhaj Allah, sistem Allah, sistem Islam ini yang diridhoi Allah di muka bumi ini dirinci. Apa hukum-hukumnya? Ya, nah itu dimulai dari ayat 172. Ya, segala sesuatu yang baik di atas muka bumi ini semuanya dihalalkan. Ya, kecuali yang diharamkan. Nah, itu ada kecualinya. Ya, jadi segala sesuatu yang baik, yang halal, ya semua di atas muka bumi semua halal. Baik kecuali yang diharamkan. Kulu ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya.
makanlah semua yang baik-baik. Nah, yang dikecualikan itu sedikit. Itu apa? Innama ayat 173. Innama harrama ya alaikumul maitata waddama walahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ya, yang dikecualikan itu yang haram. Apa yang haram? Bangkai, darah, ya, babi, daging babi. Kemudian yang disembelih bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, dikecualikan di situ. Mana yang dalam keadaan darurat boleh kita makan, ya, konsumsi makanan atau minuman yang haram itu dalam keadaan darurat saja, tapi syaratnya ada syaratnya. Pertama, dia dalam keadaan darurat. Kalau tidak makan itu mati. Ya. Nah, yang kedua syaratnya ghairu baghin, nggak boleh menginginkan, ya, berhasrat, pingin makan yang haram itu nggak boleh. Ya, jadi dia ketika memakan itu dalam keadaan darurat, dia harus benci. Jangan senang. Wih, ternyata makan babi enak ya, senang namanya. Itu nggak boleh. Ya, nggak boleh. Itu syarat dalam keadaan darurat itu, nggak boleh senang, nggak boleh suka. Anda harus benci kepada apa yang diharamkan oleh Allah. Wala adin, dan nggak boleh melampaui batas. Oh, mentang-mentang makan babi ketika darurat dihalalkan, lalu Anda nyimpen, ya, bekal buat besok, buat seminggu 2 minggu. Ah, itu nggak boleh, nggak benar namanya. Ya, nauzubillah min zalik. Ini syariat Allah. Loh, kenapa Allah mengharamkan sesuatu yang enak? Ya, babi itu kan enak katanya. Ah, itu kan ada ketaatan kita. Di situlah ujian ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Ya, sahabat Quran dirahmati Allah. Lalu Allah memberikan metode apa? Hukuman qisas, ya, untuk apa? Menekan kriminalitas, ya. Ini qisas ini dari ayat berapa? 178 sampai 179. Kutiba alaikumul qisas. Hukuman mati bagi orang yang membunuh, ya, atau qisas itu bukan hanya hukum bunuh, tapi melukai orang, ya, melukai, ya, mata dibalas mata, ya, kuping dibalas kuping, ya, dan lain sebagainya. Itu namanya hukum qisas, hukum yang setimpal, termasuk hukum membunuh. Kalau orang membunuh secara sengaja, maka dia dihukum dengan hukuman yang setimpal, yaitu hukum bunuh. Kecuali ada permaafan atau pemberian maaf dari keluarga, ya, yang dibunuh. Nah, menegakkan qisas ini itu adalah di dalam penegakan hukuman qisas itu ada kehidupan. Ya, itu Allah menjamin itu. Ya, untuk apa? Baiknya kehidupan kita semua. Nah, itu. Lalu kemudian ada tentang pentingnya wasiat, ayat Al-Baqarah 180 sampai 182. Lalu ada syariat ibadah puasa. Nah, kita ini di bulan Ramadan kita puasa. Ya, dari ayat berapa? Ayat 183 sampai 187. Ya. Nah, wasiat tadi sudah disinggung. Itu kan akan ada wasiat itu, termasuk wakaf. Gak boleh kita berubah-ubah akad wasiat. Akad wakaf itu gak boleh dirubah-ubah. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama itsmu 'alal ladzina yubaddiluna. Ya. Lalu kemudian syariat ibadah puasa ada ayat 183. Ya, kutiba alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Ya kan? Kemudian ayyamam ma'dudat, kemudian ada hukum tentang ibadah puasa dirinci, yang sakit, yang bepergian, ada dispensasi, ya. Boleh diganti dengan hari lain. Kemudian orang yang tidak mampu, ada ketidakmampuan untuk berpuasa sepanjang tahun, ya, diqodok pun nanti nggak bisa dia, maka wa 'alal ladzina yutiquna fidyatun ta'am miskin, bayar fidyah. Ya, yaitu 1 hari untuk 1 orang miskin, ya, per harinya itu. Nah, sahabat Quran dirahmati Allah, lalu kemudian ada hukum bagaimana tentang puasa itu sampai 188. Diakhiri dengan apa? La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya, jadi puasa ini ada hubungannya dengan apa? Dengan
hati yang bersih, dengan sikap yang bersih, yang menjauhi makan makanan yang haram. Ya, kita bulan puasa kan nggak makan makanan yang halal, itu bisa. Nah, apalagi makan makanan yang haram, tentunya harus lebih bisa kita jauhkan dari diri kita ini. Jangan korupsi, jangan mencuri, jangan nilep, jangan merampok, jangan merampas, jangan mengurangi timbangan, jangan menipu. Ya, dalam segala hal, terutama dalam transaksi kita, sehingga ini nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Lalu setelah ada syarat ibadah puasa, itu ada di juz yang kedua ini syariat berjihad dan berperang. Ya, ada mulai dari ayat berapa Pak Ustadz? Ada 190, 195, ya, kemudian 216, 218. Ya, itu kutiba alaikumul qital. Ya, itu ada disyariatkan, ya, untuk berperang, berjihad. Untuk apa? Membela dakwah, membela orang-orang kaum muslimin yang tertindas. Ya, nggak boleh. Jadi dakwah ini harus dilindungi secara maksimal. Kalau ada yang berbuat agresi, berbuat teror kepada kaum muslimin, ya, ada yang memerangi, maka ini harus dibalas agresi itu. Tetapi kita tidak boleh berlebih-lebihan. Itulah hebatnya syarat perang dalam Islam. Wala ta'tadu. Ya, qatilu fi sabilillah. Ya, alladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. Perangi orang yang memerangi kalian, tapi jangan kalian melampaui batas. Ya, itu nggak boleh. Jangan membunuh orang tua, jangan bunuh perempuan, nggak boleh bunuh anak kecil. Ya, itu syarat berperang dalam Islam. Nggak boleh membakar rumah rakyat, nggak boleh membumi hanguskan, nggak boleh merobohkan, menghancurkan rumah-rumah ibadah, nggak boleh mencabuti tanaman, dihancurkan, ya, sawah ladang, nggak boleh meracuni air minum, nggak boleh. Ya, itu luar biasa. Wala ta'tadu. Ya, itu syariat berjihad kita. Ini untuk menjaga apa? Menjaga dakwah Islam ini dari agresi pihak-pihak yang memusuhi dan memerangi agama Allah dan Rasul. Lalu, ya, sahabat Quran dirahmati Allah, ada syariat ibadah haji. Nah, ini ibadah haji ini penting, ya, rukun Islam yang kelima, gitu ya. Jadi di dalam surat Al-Baqarah ini, juz yang kedua ini, itu semua rukun Islam ini ada. Ya, rukun Islam semuanya ada. Mulai dari syahadat, ada perintah sholat, ada perintah zakat, ya, tentu dengan infak di jalan Allah. Kemudian ada puasa Ramadan tadi 183 sampai 188, ya, ada. Lalu kemudian haji, syariat haji di mana? Ayatnya kita lihat, ya, ayat 100 mulai dari 189. Nah, itu di tengah-tengah ayat tentang qital, ya. Nah, setelah ayat puasa, ya, ayat 189 itu apa? Qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Nah, itu dari ayat 189. Kemudian diselingi dengan ayat tentang perang, ya, karena itu bagian dari untuk melindungi Masjidil Haram dari agresi. Ya. Lalu kemudian dimulai lagi ayat 196 ini tentang syarat haji. Wa timul hajja wal umrata lillah. Sampai saat itu ayat 196, lalu 197, ya, sampai berapa? Ayat 203. Nah, wadzkurullah fi ayamin ma'dudat. Itu semua hikmah syariat ibadah haji ini semua dijelaskan, ya. Dari ayat 196 sampai 203. Ya. Nah, ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu selain syarat ibadah haji apa? Ya, untuk menegakkan kekhalifahan di atas muka bumi dengan baik, itu ada hukum keluarga. Nah, itu disebut dengan ahwal syakhsiyah. Ya, itu dimulai dari ayat 220, 221. Nah, di situ ada perintah tentang apa? Pernikahan. Ya, kamu boleh mengawini
Ya, wanita yang baik-baik, ya, wanita yang beragama. Jangan kamu kawini orang yang musyrik. Ya kan? Itu nggak boleh menikahi wanita musyrik. Ya kan? Nah, di situ ayat 221, wala tankihul musyrikati hatta yu'minna. Wala amatun mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu. Ya, yang laki-laki jangan mengawini wanita musyrik. Ya, lebih baik menikah atau mengawini budak perempuan tapi dia beriman daripada menikahi wanita musyrik. Na'udzubillah. Dan yang wali, ya, jangan menikahkan anak putrinya dengan laki-laki musyrik, wala tungkil musyrikin sampai mereka beriman. Lebih baik menikah dengan budak laki-laki hitam legam tapi dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini pentingnya, ya, membangun keluarga dengan prinsip ya, iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan disebutkan alasannya. Kenapa nggak boleh kawin dengan orang musyrik? Allah menyebut di sini, ya, ulaika yad'una ilan nar. Ya, menikah itu, membangun keluarga itu ada hubungannya dengan kehidupan akhirat. Ya, mereka orang musyrik ini mengajak kalian kepada neraka. Ya, sementara Allah ingin kalian itu masuk surga. Allah itu ingin kalian itu mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini nilai motivasi kita menikah, membangun keluarga itu harus berdasarkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan dirinci hukum keluarga itu. Ada tentang hukum ila, ya, itu ayat 226, kemudian tentang perceraian ayat 227 sampai 232 sampai dirahmati Allah, lalu tentang khulu', ya, gugatan cerai dari perempuan dengan cara dia mengembalikan maharnya. Itu di ayat 229. Ada masa iddah bagi wanita yang ditalak atau yang ditinggal mati oleh suaminya. Itu di ayat 228 sampai 234. Lalu ada tentang pernikahan dan memberikan memberikan nafkah, ya, mut'ah untuk bukan kawin mut'ah, ya, tapi mut'ah di situ adalah nafkah, ya, bagi istri yang diceraikan. Itu 236, 237, 240, 241. Kemudian ada panduan dalam hukum keluarga ini menyusui anak. Ya, ini penting. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Ya, 2 tahun berturut-turut, ya kan? Sempurna. Nah, ini ASI, ya, itu ayat berapa? 233. Ya, itu 233 tentang rodha'ah. Lalu panduan tentang bagaimana haid perempuan, itu 222 sampai 223. Ya, sahabat Quran dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah, ya, luar biasa, ya, isi daripada juz yang kedua ini. Kemudian terakhir, ya, setelah mengungkapkan hukum-hukum syariat itu yang menjadi pilar bagaimana kita menegakkan kehalifan di atas muka bumi ini, ya, lalu kemudian ditutup dengan apa? Ya, setelah bicara tentang perceraian dan sebagainya, ditutup dengan apa? Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Ini ibrah, pelajaran buat kita dari sejarah. Ya, ayat 243 sampai 252 di akhir juz yang kedua. Apa? Ya, hikmahnya di sini disebutkan. Ya, Allahu akbar walillahil hamd. Di sini disebutkan, sahabat Quran dirahmati Allah, kita belajar dari kaum terdahulu. Mereka yang takut mati, ya, takut kepada musuh, mereka lari, ya, keluar dari kampung halamannya. Ya, jumlahnya ribuan karena takut mati. Ya, mereka ingin selamatkan diri. Ternyata, ya, Allah kasih mati beneran. Faqala lahumullahu mutu. Nah, jadi pelajaran. Tsumma ahyaum, lalu mereka dibangkitkan kembali. Nah, ada kebangkitan spiritual. Nah, bagaimana? Nah, mereka ini lalu kemudian menjadi tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apa mereka menjadi kebangkitan spiritual itu? Nah, mereka tidak boleh, ada pelajaran, jangan kalian lari dari musuh. Ya, takut mati malah dimatikan oleh Allah.
lalu kemudian dibangkitkan. Nah, pelajarannya bagaimana? Nah, disitulah kebangkitan suatu umat, satu peradaban itu harus memiliki, umatnya itu harus memiliki keberanian, rela berkorban. Pertama dengan apa? Korban harta, pengorbanan dengan harta. Wa anfiqu fi sabilillah. Banyaklah infak kepada Allah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana, dengan qardul hasan. Ya, kita memberikan bantuan kepada manusia dengan berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mengeluarkan rezeki kita. Nah, itu. Nah, disitulah yang berikutnya pelajarannya apa? Taat kepada pemimpin. Ya, kita akan baik, ya, umat Islam ini kalau kita punya pemimpin yang soleh. Ya, itu menjadi keberkahan. Maka di situ diceritakan ayat 26 bangkitnya bagaimana pemimpin. Ini bagaimana proses munculnya pemimpin besar di kalangan Bani Israel, yaitu Nabi Daud. Jadi disebutkan, ya, itu ib'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah dan seterusnya. Ya, itu kemudian innallaha qala lahum innallaha qad ba'atsa lakum taluta malika, awalnya dengan munculnya Talut, ya, kemudian lalu Talut melawan Jalut, ya, yang memusuhi Bani Israel. Kemudian disitulah Allah munculkan siapa? Nabiullah Daud alaihi salam. Ya, walamma barazu li Jalut wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ada pelajaran lagi. Ya, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak golongan yang sedikit kecil dia akan mengalahkan kelompok yang golongan yang jauh lebih banyak. Maka disitulah, ya, Daud berhasil membunuh, ya, Jalut. Padahal Daud ini tentara, salah satu tentara Talut yang nggak diperhitungkan. Dia anak muda, anak bawang, ya, tapi dengan kekuatannya dia dalam riwayat itu membunuh Jalut ini dengan ketapel, dengan sekali lemparan batu melalui ketapelnya. Fa'azamu biidznillah wa qatala Dawudu Jalut wa atahullahul mulka wal hikmah wa 'allamahu mimma yasha. Ini pelajaran dari juz yang kedua. Bangkitnya peradaban karena kita taat kepada syariat Allah, dan yang kedua karena kita mau rela berkorban, ya, banyak berinfak di jalan Allah, saling tolong menolong, saling membantu bersama sesama, ya, istilahnya berdikari, mandiri, berdiri di atas kaki sendiri. Yang ketiga, syarat kebangkitan peradaban umat ini adalah dengan kita taat kepada pemimpin, ya, yang soleh, yang adil, ya, dengan dengan penuh keikhlasan, ya, berada di bawah komando dan taat kepada waliul amri yang soleh dan adil. Insya Allah, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan perlindungan dari Allah Ta'ala. Ya, itulah pelajaran tadabbur dari juz yang kedua pada malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu para pemirsa, saya Ustadz Fadlan mengajak Bapak Ibu kita semua, ayo kita membuat investasi masa depan bersama Al-Fahmi Institute. Gedung ini sedang dibangun, membutuhkan segala dukungan dari kita semua. Maka itu saya mengajak Bapak Ibu semua, hari-hari dengan kebaikan, hari-hari dengan berinfak, hari-hari dengan bersedekah, hari-hari dengan berwakaf. Dan sangat tepat
Bapak Ibu memilih wakaf bersama Al-Fahmi Institute untuk generasi Quran akan datang. Rekeningnya ada di BCA, Muamalat, dan BSM. Ada di bawah sini. Ayo, dengan Al-Fahmi Institute kita mencerdaskan umat dengan Al-Quran untuk Indonesia lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.